Nampak doser jih. Doser, Bang. Dekat sikit, Bang, abang ambil gambar. Ini kan bekas apa doser? Tadi doser nampak tiga. Doser. Ha, ni. Ini tolak pakai doser, Bang. Apa semua ada tadi. Ha. Makmur lah kalau begitu. Karena kita Ah, macam ni abang tengok ni ya. Ha, ni kan bekas pagar ni ha. Panjang apa semua ada tolak. Apa biadab ni mereka? Macam babi ni. Saya rasa bukan manusia ni, manusia ada otak sikit. Apa pun kita boleh bincang baik-baik. Biru pagi tu. Ha, macam ni bang, tengok patah ni. Kan dia tolak pakai doser. Habis, habis. Itu habis sebelah yang aku pagi terus gede. Ni apa macam? Ha, ini. Macam ni, bang tengok ha, pinang dah potong. Ha, ni warga punya ni, pinang dah potong ni, kat pagar ni semua pinang ni dah tanam. Berarti nyan sehari dua bunoe. Ha, tengok ni. Ha. Ka putôh ni dah potong. Awai naik kokoh tu. Ha ni bang, ni kan bekas pagar ni, ha, tengok ni. Pulang doser tadi dipotong. Ha, kat sini dah duduk. Bukan kita nak ngada-ngada ni tengok. Kan habis pagi biru. Kan pancang pagar ni, ni warga punya ni. Bunoe hana ikoh musibah tu. Hana ikoh musibah bunoe. Berarti dua bunoe. Buta dah cakap buta. Kita kasih nampak jalan. Ha ni. Ni pagar ni. Tengok. Kan pagar semua ni. Dah ngejek ni di patah dua kok. Ni pelecehan ni bang. Pinang ya, ha. Ha, ni pinang di patah dua. Ha. Alah kalau begini. Ha. Tengok ni bang. Ha, ni kan bekas pagar ni. Ha. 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 Ni kami selaku warga setempat ni tak boleh kena tanggungjawab ni. Siapa yang tanggung ni? Ha, macam ni ni, ni kan punya orang ni. Punya orang ni pijak dah pakai doser. Ha. Ha ni. Ni dah besar. Ni bang ni, ni dah hidup ni, dah bertahun-tahun ni hidup bang ah. Tengok betul-betul ni, ni dah hidup ni dah bertahun-tahun ni. Ni pagar warga ni tengok ni ah. Ha, tengok akar jadi berapa tahun dah. Banting dah tolak bang, tolak pakai doser. Ha, itu doser dah. Trek lebo. Oh ya, trek lebo. Oh, maju-maju trek kat sini ya. Ha, trek kemari baru ambil nyorong sana. Ha. Ha, ni bang ada sisa ni, berapa biji je sisa ni tengok ha. Sisa dia tolak. Sisa dia cabut ni bang. Ha, ni pagar. Ha, ni ada berapa ni? Satu, dua, tiga, empat lah. Empat batang je sisa ni. Yang tadi pulang ni potong-potong lagi. Itu warga tengah buat pagar lah hampir sana. Sana terus jauh 200. Sana 200. Sana 200. Sana 100, sana, sana, sana 100, sana dia. Oh, berarti Pak Wan buka depan 200. Panjang 100 ah. Tadi nggak ada dibacok-bacok kayak gini. Ini pulang aja tadi nih bacok-bacok. Ha. Tadi nggak ada tadi. Ha. Ni bang, tengok ah. Ha ni pinang ni kat sana dah cabut, dah potong apa semua tengok ni. Ha. Kalau dia buta, dia cakap buta, saya boleh kasih nampak jalannya. Ha ni, tengok betul-betul ah. Ha. Ni warga punya ni. Apa dia yang tak puas hati dia cincang? Ha. Apa yang tak puas hati dia cincang? Tengok betul-betul ni cincang ah. Ni kan potong ni. Ha. Ha. Bina pagar. Ha, ha. Berarti ada pesuruh ni. Ada, itu doser, ada doser tu. Itu ada doser, Pak. Itu ada nombor badan dia apa semua. Bapak boleh ambil gambar, nanti kami bertanggungjawab itu siapa punya. Itu mesti ada company punya. Ha. Jom mari. Itu mesti ada tanggungjawab, ada company. Takkan manusia planet sana turun mari. Ha. Ha. Ni kan ni sambungan dah ni betul-betul ni. Ni bukan saya nak mengada-ngada ni. Ha, sambungan dah. Ha. Potong tadi. Kalau dia memang tak puas hati, dia boleh cakap. Kita ada apa semua sini. Ha, macam ni, ha. Ni kan putus. Ha, ni dia punya apa sepadan. Ha, tengok, ha. Ha, dia kan ngam ni. Ha, sepadan dia. Ha. Jadi kalau enggak manusia yang potong, siapa lagi nak potong macam ni? Ni punya warga. Cakaplah bahasa Indo. Jangan bahasa Malay. Itu kerajaan Indon, dia nak urus, nah urus. Ni warga ni orang susah lah. Orang duduk di hutan tengok ni, buka lahan dia apa semua. Orang susah. Cabut semua ya? Cabut dah, bang. Cabut potong lagi. Ah, itu dia tolak pakai doser ni. Pagar ni dia tolak pakai doser ni, Pak. Didatangi ke kantor sana mintaknya ini. Ah. Kita nak ambil itu, Pak. Nomor badan doser dia punya. Ha, ni dia jalan daripada ni. Ha, ni. Ni jalan dia tolak. Dia tolak pakai doser dia. Ni kan dicabut. Ni kan akar. Ni kalau tak ada doser ya, takkan cabut. Ni dalam ya. Tadi pagi ada dipotong tadi pagi. Berarti ini didoser apa pagar? Tengok ha, tapak doser ni apa semua. Ha. Tadi pagi ada. Ha. Ha, ni macam warga. Ni punya warga ni, dah cabut. Dah cabut, dah buang kat jalan sini. Apa benda tu? Ha, ni bang. Ni dia punya doser semalam dah simpang kat sini kan. Ha. Ini tengok ni. Siang ni. Siang, kapan dia letak kat sini? Tadi siang, tadi siang. Tadi siang. Ha. Kira-kira jam berapa? 12. Jam 12 sekian. Nah, ini dia punya ya. Tengok nombor apa semua. Nanti dia balik fakta nanti pula ni mafia ni. Ni dia kacau warga ni. Ha. Ni mesti ada company punya. Takkan punya manusia planet dah turun mari. Ha. Ha, ni yang buat manusia planet tak bisa. Oh, supir dia si Sop lah. Mungkin si Sop duduk sana. Sop. Sop yang bawa ni. Abang, lewat sini. Itu kan sebelah. Ini sebelah. Yang tua tu kan. Ah, ni masih kecil badan apa semua. Yang kecil. Ini yang udah ada orang sini. Tu, dia tak boleh pergi tarik lagi. Ha. Ah, dia punya ni, merek apa semua, dia punya nombor lah. Bunoe, bunoe yang tulak bunoe kan. Ambil dia punya tolak pagar tadi siang. Rotek dia apa semua. Kat sini abang dah ambil rotek dia, ya. Ambil dekat sikit bang. Dia punya rotek tu. Dia punya badan. D4. D4 lah. D4 sih. Ha, ni bang.